السلام عليكم ورحمة الله. إذا في هذا الفيديو جديد، donc on considère un glaçon cubique et un vase، واحد cubique dans un vase، donc on introduit dans un vase à trop plein rempli، donc يعني عامر، ها هو عامر بالماء، rempli d'eau douce et une éprouvette graduée. عندنا واحد l'éprouvette، يعني واحد هو واحد المخبار هنايا graduée en centimètres cubes. Donc on plonge doucement، هنا ندخل هاد ال cubique doucement doucement le cube de glace dans le vase، le vase، donc il flotte et l'éprouvette graduée reçoit 50 centimètres cubes. يعني من طبيعة الحال، هو بطبيعة الحال كيدفق ليا الماء وكيعمر ليا واحد 50 centimètres cubes d'eau douce comme le montre la figure ci-contre. Voilà la figure. Donc الوليدات، que représente le volume 50 cm3 d'eau douce dans l'éprouvette graduée؟ Donc باش كيمثل ليا هاد 50 centimètres cubes ديال هاد الماء اللي تدفق ليا في l'éprouvette؟ Donc نفهم السؤال. Donc calculer la valeur de la poussée d'Archimède exercée sur le cube. Donc calculer، donc حسب من طبيعة الحال القيمة ديال ال poussée d'Archimède، l'intensité ديالها d'Archimède exercée sur le cube من طبيعة الحال. En déduire le poids du glaçon. Donc calculer la masse du cube. Donc الوليدات، حبسوا الفيديو، نزو التمرين من طبيعة الحال، essaye دائما دائما essaye، حاول حاول باش بتطبيق العلاقات اللي درتي في الدرس، ثم on passe à la correction. يلا الوليدات، نعود الى التصحيح. Donc le volume de 50 cm3 d'eau douce dans l'éprouvette، donc il représente quoi؟ Donc الوليدات، هذا il représente هذا l'eau، il représente le volume، mais ce n'est pas le volume total du glaçon، le volume immergé du glaçon. Donc عندنا هذا هو l'éprouvette، donc voilà، ici c'est le volume immergé. هذا هو le volume، هذا هو ال glaçon، mais le volume immergé هو هذا le volume immergé، هذا هو اللي فيه 50 centimètres. Donc 50 centimètres، il présente le volume immergé de l'eau, du cube, pardon. Le volume immergé du cube de glace. Un cube de glace, donc voilà le volume immergé. هو هذا. هذا هو le volume immergé. باش الوليدات نبقاو فاهمين. Donc deuxième، calculer la valeur de la poussée d'Archimède exercée sur le cube. Donc calculer la valeur de la poussée d'Archimède exercée sur le cube. Donc الوليدات، donc le poussée d'Archimède، donc c'est on désigne par FA. اش كتساوي ليا؟ Donc c'est rho de l'eau، bien sûr، عندنا liquide هو l'eau، fois le volume immergé du glaçon fois G. Donc عندنا rho، c'est quoi؟ هي عندنا rho راه هي دايرينها c'est 1000 kilogrammes par mètre cube fois le volume، غنديرو من طبيعة الحال عندي 50 centimètres cubes، donc 50، mais centimètres cubes c'est 10 à la puissance moins 6 mètres cubes الوليدات، fois G، عندنا G هي عطاها ليا 10 newtons، 10 newtons par kilogramme. بطبيعة الحال هذا راه mètre cube غتمشي ليا مع mètre cube، kilogramme غتمشي مع كيلوغرام، وغتبقى ليا newton. Donc الوليدات، c'est 10 à la puissance 4 هنايا، donc c'est 50 fois 10 à la puissance moins، donc هنا 10 à la puissance 1000 fois 10، donc c'est 10 à la puissance 4 fois 10 à la puissance moins 6، donc c'est 10 à la puissance moins 2، ça c'est en newton. Donc الوليدات، c'est 0,50 newton، هذا c'est FA. Donc هذه هي FA اللي عندنا. OK، donc هنا حساب فقط يعني كتحسب، يعني attention، هنا c'est le volume immergé du cube. Donc الوليدات، هنايا شنو قال ليا؟ En déduire le poids du glaçon. Donc le poids du glaçon، donc le glace، هاد ال glaçon هذا، donc il a soumis à deux forces. Donc ça c'est هذا هو le centre ديال le volume immergé. Donc voilà، c'est FA، mais خاصنا نديرو ال g ديال le total. Donc تقريبا كاينه هنا، هي هادي اللي كاينه من هنايا. Donc ça c'est g، g c'est le centre d'inertie ديال ال glaçon كامل. Donc ça c'est voilà P. Donc dans ce cas FA égale à P. Donc ils ont même intensité. Donc P égale à FA égale, donc حسبنا FA c'est 0,50 newton. Ok الوليدات، voilà. En déduire le poids du glaçon, voilà le poids du glaçon. Voilà. Calculer la masse du cube. الوليدات، عندنا calculer la masse du cube. La masse. Attention الوليدات، هنايا اشنو غنستعملو؟ Donc la masse du cube، ما عندناش le volume total du cube. Est-ce qu'on a le volume total du cube؟ Non. Donc عندنا P. Dans ce cas on a P égale à M fois G. Donc غنطبق هادي، ما نستعملش rho. Attention، راه ما عندناش M total ديال، donc ما عندناش V total باش ندير هاد M على V. ما عندناش هاد V هادي، عندنا غير V immergé، ce n'est pas le volume total du cube. الوليدات، attention، اذا ما نستعملش هادي، غنستعمل العلاقه ici. Donc عندنا G، عندنا P، alors donc on va calculer M. Donc M égale à, donc c'est P sur G qui égale à 0,5 sur 10 newton par kilogramme. بطبيعة الحال ça c'est en newton. إذا غنمشي ليا هادي مع هادي، newton par newton، غنلقى العدد. Donc c'est 0,5 10 à la puissance moins 1، ça c'est kilogramme. Donc هادي نحسبها، donc c'est 0,05، ça c'est kilogramme. نرجعها للغرام، غنضرب في 10. Donc هادي هي 0,5 bien sûr 10 à la puissance 3 kilogramme. بحال كنضرب في 1000، donc c'est 5، c'est 50 غرام. الوليدات، هي 50 grammes، c'est la masse du glace. Ok، donc الوليدات، الى هنا ينتهي هذا الفيديو. اذا هذا هو التمرين. Donc الوليدات، الى هنا ينتهي هذا الفيديو. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله. لا تنسونا من الدعاء.